Hi guys, so we are walking in Toronto Island. We just got out of the boat and now we're going to I don't know where, to the barbecue with my classmates and some friends. There's Sophie taking pictures, Amber and Diana. Hola. Eu falo português. Eu sei falar português porque minha mãe é brasileira. Ah, lo siento, sorry. Muito bem. Eu falo português. Eu falo mexicano. Angie. Hola. Hola, mucho gusto. Estoy aquí buscando carne. Bueno, entonces. Ay, nice. Okay. Tumillo tú. Lo bello de Canadá. Lo bello de Canadá. ¿Dónde estamos? En Brasil. Creyeron piche. Yo he venido acá.